Татова сестра Марта, самая старшая, была очень красивая и была бедная. И было у таты пять сестер. И вот эту Марту с Богданова усадник узяў замуж, і жылі яны, дзетак яшчэ не было ў іх, і іх павезлі ў Сібір. Яны взяли только что могли взять у руки и поехали. Поехали и не знали наши долго, где яны, что. Тады прислала Марта письмо из Сибири, что писала, не могу рассказать, потому что яны малограмотные, и тата, и мама были. Ну, прочитаю уже ж нехта им гэта письмо, а где оно было, не ведаю где. Тады прислала другое, и после того все. И не стало ніякай связи. Цяпер бы на гэта время найшлі б тую Марту, где там яны былі. Ну, на тое время. Цётка Геня, а гэта іх вывезлі савецкая ўлада ў 39 годзе за тое, што ён быў асаднікам. Что богатый был Ён быў асаднікам. Богаты. Вот. А нешта казалі, што іх там недзе забілі, ці яны з голаду памерлі. Так видишь же, с Сибири присылали письма. Сібіры прысылалі. Присылали письма с Сибири. А вы не ведалі, як гэтага асадніка было прозвішча? Не, не знаю. И вот я же была Як у фамілія? сям'і. Як фамілія была на асадніка? Так вот не ведаю. Не ведаеце. Гэта трэба папытацца ў Богданове у тых старых людзей. Я пытаўся, там няма старых людзей. А? Я пытаўся, там няма старых людзей. Нема ўжо такіх старых. Няма, ніхто там нічого не ведае. А гэта ён быў асаднікам у вёсцы Богданова ці на станцыі Богданова? У Богданове, а дзе, не магу сказаць дзе. Бо вёска гэта само сабой, а станцыя гэта Само собой. Само собой. Ну, а где-то была усадьба ж нейкая, по-видимому, усадника того. Ну, нехта, пэўне, знае. Знаў, бо не адзін аднаму расказваюць людзі. Гэта трэба просто папытацца. А вось прадзед Казімір, ён у лесе жыў не ў самым Славенску, а ў лесе. Ён жыў у лесе, а як тады стала ўжо вот перасяляць з гэтых усіх, іх пераслалі надта на хорошым месцы. Ён жыў у Славенску. Вярба такая на беразе высокая, здоровая. Хлевчик был и хата большая такая. А цяпер ці ёсць жа хата, не ведаеце? Хата гана перавезена была у там, где Юзік у кутох. Туды не идет. У куты была Не у перавезена. Куты. Наша вёска называлася. Каля кутоў недзе. Ну, там недзе вёска нейкая. Не Рамейкішкі, халеру віда. Ну, вот не могу. Можа, Вярэбушкі? Во, вот Вярэбушкі, недзе у Вярэбушкі. У Вярэбушкі. А, цётка Геня, а ці быў нам сваяком гэты чарняўскі ксёндз? Ён быў сваяком у Бобрах, вот там, где Юзик, где субботы гэтыя. Вот ён там быў роднёй. А там была наша тетка Юзефа жила. А, ён За быў, субботам. ён быў сваяк суботаў. Да. А, вось Вот цяпер я як. зразумеў. Ну там жа ж зусім блізка ад Крэва. Она ж зусім блізка ад Вярэбушкаў, она зусім. Ну, там ж усё, Усё разам. усё разам. Так что гэты Марта тая, не знаем, ці яны там, дзе пагіблі ў той Сібіры, ну, можа, і пагіблі, што ж яны ж паехалі без нічога. Не паехалі так, А той асаднік быў тутэйшы, ці ён казалі з Польшы быў прыехаўшы? Не знаю. Вот я часто хочу, как до Наташи подъехать, до этой Богдана. Богданова, яна павінна ведаць. Яна нічого не ведае, яна такая. Гэта трэба дзе папытацца у гонага Вічі ейнага. Ён мужик такі настоящий, так ён бы сказаў бы, хто тут такія старэйшыя людзі, ўсё бы ён ж сам з Ашмянаў. Не з Ашмянаў, а з Гальшанаў. А, Гальшану. Ну, З Гальшанаў. Так што, Лёня, гэта трэба пра Марту папытацца. А Кручка гэты пераехалі ў Славенск яны. Было ў іх шмат дзяцей. Ну, лесе гадаваліся, знаеш, як у лесе. Залезе на дрэва, недзе зваліцца, то дзіця малое. Ну, вот так гадаваліся. А адусюль далёка было ад тых бальніцаў. Маму вазілі на кані да некага там, дык яна научылася счытаць і распісвацца, і буквы. Вот маму возили, Надю эту. Вот. А была Марыля, Во, Нинка, Надя. Вот. Во, гэта цётка Геня, это моя цётка. Вот, цётка Геня, раскажыце, калі ласка, пра гэта. Раскажыце вось пра гэта, як это правильно называется. Мама была Покажите, богатейшая. Покажите людям, крыху покажите вот того. То есть у гэтай, як ён правильно называется? Баретик. У гэтым барэтику моя бабулька, Кручка Надзея, правильно была, так, Кручка Надзея, прыйшла замуж да майго деда, за майго деда Касабуцкага Яна. Яна. І вось гэты барэцік мне сёння цётка Геня падарыла на памяць, і падару сваёй Марынцы. Подари. Вот хай будзе памяць. Будзе моя Марынка хадзіць па Вільню і Ну вот, якая работа. А казалі, што з гэтым барэцікам яшчэ нейкую камізэлечку і нейкі вупраж, вы казалі мне раней, мой прадзед вот, і майму деду аддаў, ну, як у пасаг. І што ў вайну партызаны забралі былі гэта. У мамы была очень хорошая одежда. Зимнее пальто хорошее было, осеннее пальто хорошее. И до каждого этого пальта были рукавички сверху вышитые красиво. И еще она куплено было у жидов, у евреев было куплено. И шла она замуж у платье, чуть розовое, называлась мангалевая. А что за мангалевая, понятия не маю. Ну, на то время еще такие материал так назывался. Очень красиво сшитое то платье было. А тата был бедный. И мама принесла в пасаг 500 злотых. Студню зрабілі. І зрабілі студні, бо не было на дворе студні. Ходили до людей по воду. Зрабілі студню. Вот як. І.